wspaniałego festiwalu carillonowego, ale również kursu carillonowego, dzięki któremu ci wszyscy młodzi Litwini grają na carillonie. Vilius zagra utwór, który Loreta napisała w tym roku. Polski tytuł brzmi Wiatr przynosi dźwięk dzwonów, a przeznaczony był na carillon Loreta, który znajduje się w Pradze. Ja próbowałam go tam wykonać, ale jest to bardzo specyficzny carillon, więc myślę, że na carillonie ratusza głównego miasta zabrzmi to zdecydowanie bardziej lepiej po prostu. Vilius Alejnikowas i Wiatr przynosi dźwięk dzwonów Lorety Narvilajte.